Mwaswera bwanji hayi tiyamba mu chigawo cha masana chomwechi after ndekuti tsiku lonse la mtunthu osapatsirana koma update tabwera ndi nkhani pano ya apita muthalika akutitu akusunthamo mu dziko muno kupita kunja tifotokoza bwinobwino koma mangofuna kukamba zonse tikangosunthapo pamalopa makamaka m'masamba mchezomo mumachitika zinthu zambiri. Kuli kagulu kena komwe ndikotchuka ka anthu otchuka koma kakuchita mchedwa wa zamathanyula anthu ndikumakapatsa support. Kagulu kamene koko akuti basitu ndoti kumaposta kaya m'masamba mchezomo basino iya ife timakonda anthu otino ndofanana nafe zochitika iwo akhale oti akazi anzathu iya ikayandamo na anzathu ndamene ife timakonda zinazo ife nyasi anthu ndikumaombera m'manja zimenezozo ndithudi. Mainstream media kumayikidwa zimenezo, next generation iziona zimenezo. Hayi tikudabwa nazo timangoti tikambepo kuti malamulo a dziko kayama tipo chani. Anyways nde tikambe nkhani yomwe atibweresa pano yomweno ndi yokhudzana ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Akupita Muthalika. Ndizonena kuti APM akutuluka mdziko muno kupita kunja komano tiyamba ndi chikalata chimene mukuchiona pa screen panopo akuti press release presidential program Capitol Hill Lilongwe. His Excellency Professor Akupita Muthalika, President of the Republic of Malawi, will today 12 June 2026 travel to the Republic of South Africa on private trip visit. The president will depart from Kamuzu International Airport at 2 p.m. Sign on the Justin Adake Saidi, Chief Secretary pa 12 June 2026. Akunena kuti no utenga rupite kuntundu wa Malawi makamaka za programu ya president kuchokera ndithu ku Capitol Hill kulilongwe kumeneko komwe ndi kumene kumapezeka maofesi aboma. Akunena kuti olemekezeka Professor Akupita Muthalika, President wa dziko la Malawi, ndizoti Leroli pa 12 June 2026 akhala ndekuti no akutulukamo mdziko muno ali ndi ulendo kupita ku South Africa ndipo ulendo umenewu akachita zinthu zake za private trip ndipo akuti president anyamuka pa Kamuzu International Airport nthawi imene idzikwana 2 koloko masana anowa. So I think apa tikamawerenga ndekuti no ma minutes koma hours rangotsala ndekuti ndi about kandi 1 hour mwina kandi 15 minutes kuchoka nthawi yomwe ndikulekodera pano nthawi yomwe angakhale akunyamuka mtsogoleri wa dziko linoyi wautali kumapita ku South Africa. Yeah, all the time timakamba zonena kuti no za private iwo nda president komanso ali ndi moyo wawo sonena kuti no ngati munthu ngati Peter Muthalika osati no ngati Peter Muthalika president wa dziko koma ngati Peter Muthalika munthu aliso ndekuti ndi privacy, so we need to respect their privacy. Komabe manong'onong'o amangokhalabe omwe wona kuti no ngadapita South Africa meaning there is something mwina kumene kuja kapena afuna kalandireko kaya ndi mathandizo ena ake kaya ndamankhwala kaya mwina mwake akapanga zina akacheza. We don't know whatever it is. What we have to know is he's a human being at the same time. Endaneneramo ndi munthuso kaya sangakhale chitsulo yaye kafuna apiridweko kampweya kabwino kumeneko kamphepo kabwino kafuna kakafika kumeneko kaya kalandireko mathandizo whatever kaya akapanga shopping kaya akamenya window shopping kaya akapanga zija kaya akayendera anzawo whatever it is, we have to respect the privacy. Anyways, anati zitu ndizoti mtsogoleri wa dziko linoyi zoti kumuona of course beti mamona I think kandi mawiki apitawo ku State House kuja koma nazati apa zizi kunazangophulika nkhani zonoti ayi sanapezeke nawo pa meeting ya cabinet, meeting ya nduna iyeyo kanali kuti nopita Muthalikayo sitimazozoti kodino azayenda motani mpaka propaganda imene chimzo amene inapangira spread pena paliponse mpaka nasankha kuti ayi meeting ya cabinet dzara naipanga chani chair ndiyeyo ndikunalitu zambiri ayi zabodza zimenezo bwanzi ino zithu zomwe zimakayikidwa mu National Publication Newspaper zimayikidwa zithuzi zakalekale za meeting yapita ija mu February mamota ayike zithuzi za meeting yachani yachitika kumeneyi zabodza zokhazokha anthu anavala zovala zosiyana ndi zimene pachithuzi pamaoneka zovala zosiyana ndi zambiri magayizi mazuwabe ndizoti ukakhalabe kuti no uli ndi adani basi adani ukakhala ochita bwino tenenazo umakhabe ndi adani ochuluka ameneno iwo amangofuna atakuona kuti agwa ndi amakhala kupanga observe every detail. Pankhani zonena kuti Peter Muthalika apita kuti kaya apanga chani kaya kazoti zilimotani zotani
kwa ineyo I don't see it as important. Sitimaziona ngati ndizofunikira iyayi. Tiziyang'ana nokunena kuti kodi the guy akupanga deliver akutithandiza ngati dziko, zinthu zikuyendamo mu dzikomo, zinthu zikazapoyira ndekuti zayamba kumulonsa sala kuti kapena mwina mwake nchifukwa chonena kuti you are not capable, simukuyima pamalo pabwino mene mulili kuti mwina mwake mukugwira ntchitoyi mulongosole zinthuzi. Koma ngati zinthu zikumayenda, and we can say guys that we have our own problems here, tili ndi mavuto ochuluka, izozo nditisaite kukhala pasi ndikumane naso mopyatikira iya kuno kuti tili ndi mavuto ochuluka, forex akatundu omwe wa mitengo, pali zambiri guys. We have a lot of things happening. Kumano zonsezo at the end of the day chomwe tikufuna tiziyang'ana nchonena kuti dziko litu in a way linakhala ngati pangabe stabilize somehow, chifukwa cha mmene zinalili kale lija ndi mmene zilili panopa zosiyanabe. We just want to say guys asapange relax kwambiri, we need more work. Nde stabilization yonse imene zinthu zikukhala ngati zili stable pang'ono chonchi, tikuti bora nkuoneri kusiyana ndi mmene zinalili. Tiziyang'ana nokunena kuti kodi who is in charge, amene ali patsogolo ni ndani, amene akulongosola zonse kuti tsogolera ni ndani, and this is the guy. So basically ndekutibe he's doing fine in a way. Of course kulika kateo kena kake amene amakadandaula namiwa ngati munaonera kali interview kaina special program kapa mbawa amakambo zone uli kuli DPP kuli fanzina yake omweno ndikagulu kamene sikamafuna ndithu dziko litayenda bwino kama sokoneza zinthu opaka naweza pita muthalika. Guys omwe amayankhula namiwa zidza ndizoona sizoti ndizabodza ya ineyo ndimafuna ndizine kuti kagulu kamene koko ndikakatero kumano ine ndimafuna zino lakamati system ija ndizimene chocho ndithu ndikagulu kosokoneza kambava tanthu takatangale. And ndizijaso ndimanena kale ndakhatu kumanena kuti kutipi kula ndakatanga mbava zina zake zilipo, guys ake ndamene amakhala kumasokoneza. Koma basically we can say the president ndi munthu onena kuti akuchita bwino. Tizinena live ndi munthu onena kuti akuchita bwino. Fasi muzakhala kupasi ndikumuloza pita mthalika kuti yayi simunendese bwino zinthu apa, simunendese bwino zinthu apa, kuti mukamblame iye muona kuti ndi fanzina yake makamaka ka system kamene kakunenedwa kakateo kamene kakutilidwa kakagulu kati dzigawe ngati metili kumeneko nditi dzigawenga ndithu koma ndila mphamvu teti muli nduna menemo muli ndandana anthu amphamvu ali menemomo sizingalephere menemoto ndi mmene zimapezeka kuti zikuyendera. Anyways, what can we say? Pamene napita muthalika akuchita bwino, let's wish her well, tikufunirani mafuno abwino, trip yanuyo muyende bwino, mwe mukapita kumeneko muzatipeza always timakhala kumanena zimenezo muzatipeza kunoko, and I hope muzapitirizabe ndekuti kutitsogolera. Wish you a long life, moyo wautali, moyo wamphamvu, moyo wosangalala, chifukwa ukatokhala moyo koma moyo uzikhala ndithu quality life, moyo oti uzitha kumasangalalamo kumaona zoti I think this life is worth living. Moyo huu ndoyenerabe kukhala bwino, ndoyenera ndithu kumakhala chonchi zili bwino. So we wish you well. Go and do whatever you want to do, pitani mukapange zimene mufuna kapangazo, mubwera muzatipeza tu kuno kumuzeti akuti